السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma Leqbayel, azul fell-awent ay yessetma tiqbayliyin. S wawal s teqbaylit ad d-mmeslayeɣ i waytma Leqbayel. Donc, yal yiwen ad imeslay, yeɛni, s tutlayt, yeɛni, anda ara d-yessaweḍ isallen. Nekk ttmeslayeɣ s teqbaylit i kenwi ay aytma Leqbayel, ay yessetma tiqbayliyin. Donc, bɣiɣ ad ken-d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n lḥiṣṣa, teɛǧeb-iyi s waṭas ay aytma. D acu kan, llan aṭas i s-ixeddmen la critique, heddren-as, c'est du politique, c'est du akka, akka, akka. Teẓrim belli lɛibad-nneɣ llan kra dima, yeɛni, ɣɣaren s tin n ttberk ay aytma. Deg qanat Nnahar, حصة ما وراء الجدران ay aytma. D acu i bɣiɣ ad d-fkeɣ, yeɛni, d awellih i waytmaten-nneɣ Leqbayel, d lḥiṣṣa-nni d lɛali-tt ay aytma. Icaṭ yiwen ad ihedder s isem n lpulitik, nekk i ẓriɣ leɛǧeb deg ayen i d-wwin. Ẓrim ayen i d-wwin akken d lɛibad, tayi atan teǧǧa-d aqcic, waḥid yiwen ur tezwiǧ ara, atan wayi yebra, atan tameṭṭut tdikubri-d belli argaz-is yettnuzay lxamr ur ɛlimen ara, atan tameṭṭut txun argaz-is, teǧǧa-d rebɛa dderya deg ayen ur iɛlim ara, et cetera, kra akka-yi. Nekki ay aytma ẓriɣ les cas deg la société, kter wayen yellan din deg la télévision-nni. Iwacu lḥiṣṣa-nni heddreɣ-awen-d lɛali-tt ay aytma, iwakken ad tḥefḍem ay aytma, iwakken nekki, kenwi, akkit Izzayriyen ad ḥefḍen ay aytma. Akken i heddren Leqbayel, ḥader qbel ma tender, ur ilaq ara nekni ad naweḍ hlika am wiyakni ay aytma. Imi ad tselt i lḥaǧa, imi ad twalit lḥaǧa, ad tedɛuḍ i Rebbi lɛalamin ur tettelḥaqeḍ ara kečč waḥid twacult-ik, kečč waḥid lfamilya-k, à la situation am tinna ay aytma, iwakken tu vas prendre les précautions, lmeɛna-ines ad teddmeḍ llawazim, yeɛni ad tḥadreḍ iman-ik, ad tḥadreḍ dderya-k, bac ur ttelḥaqen ara, ad tsebbbeḍ billati hiya aḥsen, ur nettelḥaq ara les cas am wiyakni. D acu i d-ihedder Rebbi lɛalamin deg surat Al-Anfal, l'aya 22, yenna-k-d Rebbi lɛalamin: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Yeɛni ibhimen, kra lɛibad deg ddunit d ibhimen, sɛan ṣṣum d lbukm, yeɛni ur ttḥibbin ara, الذين لا يعقلون, ur ttḥibbin ad ɛeqlen. Iɛawed yenna-d daɣen Rebbi daɣen deg surat Lmulk, l'aya 10: لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Ssaɛir d lǧahennama, ṣṣḥab lǧahennama yawm lqiyama ad ttɛeyyiṭen u ad s-heddren. لو كنا, lukan la nettmeḥsis, nesmuzgut, u nɛeqqel, nettḥuffu ad nefhem d ay di ddunit. Lukan jamais nelḥeq ar tmessayin deg acu i nettruɣ, خالدين فيها ay aytma. Ihi ay aytma, ḥefḍem deg les leçons, ḥefḍem deg lɛiber u lḥikam. Asmi ara ken-xedmen la chaîne am tayi, kenwi xeẓrem les cas-nni yellan dinna. Yerna bla ma txeẓrem à la télévision, ad txeẓrem kan d acu yeḍrun akka-yi. Iwacu i ken-isemman ما وراء الجدران? Lɛibad i k-tteffren, lɛibad i k-lanan s lmakyaj, lɛibad i k-ttwalin d iman-nsen ttatan deg berra. Nniɣ-as ma tkecmem lqaḍaya n yixxamen di lɛibad, ad tdikubrim ɛajab lɛujab, ad tdikubrim belli lɣefla tettawi, yeɛni, les dégâts timeqqranin ay aytma. Ce qui veut dire ay aytma, ḥader qbel ma tender. Ihi ay aytma, ilaq ad neṭṭef deg ubrid n Rebbi sebḥanu, abrid n tafat, abrid, yeɛni, n ttɛalim n tcerɛit n Rebbi sebḥanu, ideg ttmeslayen d lejdud-nneɣ, imi nnan-d: ddin, ddin, kullec atan din. Rebbi sebḥanu d acu i d-yenna di Lqur'an Lkarim, بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. Surat Lḥujurat, l'aya 7. Ihi ay aytma, ilaq-aɣ, yeɛni, ad neddu deg ubrid n ṭṭahara, abrid n liman. Ad tḥadrem, yeɛni, arrac-nwen imecṭaḥ, cwiṭ d Lqur'an, cwiṭ d llɛeb, ad ten-tḥadrem deg les jeux électroniques i leɛben, aql-ikum teẓram ikafriwen di tmura n lkeffar, ssufuɣen-d kan les jeux, ṭebbiɛen-d kan, ssufuɣen-d, yeɛni, ad ɛebden, par exemple, akka-yi, ṣṣanam deg les jeux-nni, ad leḥqen, ad sen-fken lmujawharat, wala ad leḥqen d'autres niveaux, ad seḥfaḍen-asen l'agression, amek ad ttnaɣen, ad kkaten rrṣaṣ, ad ttakaren, ad d-ffɣen d les matérialistes, atan tiqcicin tiqcicin ḥacakum ttarunt-d s zzina, yeɛni ṭeggirent dderya-nsent deg lmasajid, deg dar lḥaḍana, min dak nettaf-iten deg la poubelle. Aql-ikum teẓram ay aytma, nekni tura ur nebɣi ara, yeɛni tura, ad d-nini belli lḥiṣṣa-yi tura, elle est du top, du modèle. Mačči d la publicité xeddmeɣ ay aytma. Bɣiɣ kan ad ken-wellheɣ, au lieu ad tḥekmem f lḥaǧa diri-tt. Iwacu i theddrem ɣef leḥwayeǧ n diri? Dima xẓerm leḥwayeǧ lɛali, xẓerm lḥaǧa-nni i tzemreḍ ad tḥefḍeḍ kečč zzi-s. Ḥefḍ-d leḥwayeǧ. Ruḥem ar l'a'imma, ḥeḍrem ddurus. Labudda lwaqiɛ-nneɣ diri-t ay aytma, ad ḥefḍeɣ deg Sidi Belɛebbas, ad ḥefḍeɣ deg Digeṭṭer, deg Tamenɣraṣet, deg Ɛin Timucent, Tizi Wezzu, Bgayet, Tugurt, yal amṭiq, yal amṭiq, yeɛni di Lezzayer, di le monde entier, ad ḥefḍeɣ, yeɛni lɛiber, timsirin di ddunit-ayi, i wakken nekki daɣen ur ttecḍeɣ ara ay aytma. Ǧǧan-aɣ-d daɣen lemtul n Leqbayel, ḥefḍem lemtul n Leqbayel, ddum deg tẓallit, abrid n tẓallit, nekkni lɛibad-nneɣ tteddun di ṭṭlam, umbeɛd am akken nwan-as ṭṭlam-nni zeɛma am akken d tafat. Llan kra n lɛibad tɛelmeḍ, yawm lqiyama ad ṭelben i Rebbi lɛalamin, ad sen-inin iwacu nekkni d iderɣalen, alors que deg ddunit nella nesɛa allen. Ẓid acu i d-ihedder Rebbi lɛalamin deg Lqur'an: إنها لا تعمي الأبصار ولكن تعمي القلوب التي في الصدور. Tanefsit-ik izmer ḥal d taderɣalt. Kečči zeɛma tenwiḍ asuqi tettwaliḍ s wallen-ik ayen tura yellan deg la physiologie. Ttḥadar ul-ik ad yili yedderɣel. Ulac tafat taḥeqqanit. Ulac abrid n lḥeqq. Ulac, ulac. Am d-yenna tura, par exemple, deg lḥiṣṣa-nni, illa yiwen yesteɛref deg la télévision, yenna-yasen-d: "Ṣṣeḥ ultma, testeɛref-iyi-d i nekki belli aqcic-nni i d-uruɣ, le deuxième-nni i d-uruɣ, mačči seg urgaz-is, s lxiyana zzawǧiya." Umbeɛd mi tuget balak lḥebs, teqqnent-as-d lfamilya-s, trafikin-ik lḥala, cehden ccahadat zzur, ɣir gma-s-nni idda di lḥeqq, yeqqim, inna-yas: "Nekki ar Rebbi subḥanu, jamais ad skaddbeɣ s isem-is." Inna-yas: "Iba ad dduɣ di lḥeqq, ad dduɣ d urgaz n weltma, ur tedduɣ ara weḥd weltma, ur tedduɣ ara weḥd lbaṭel." Llan aṭas n temsirin ay aytma, aṭas yeɛni n lḥikam, aṭas yeɛni n ddurus, yeɛni s wacu ara nṭebbeq akka-yi di lḥeqq, di zzakat, di ttaɛawun, di tẓallit, à quel point balak ad tettwiseḥrem daɣen, yeɛni ddurus-nni i d-ḥefḍeɣ, akka akken ttmuquleɣ, ẓerreɣ-t d lɛali-t ay aytma. Ihi ay aytma, akken i d-nhedder, vive lḥirak ssilmi, vive daɣen leqraya. Ɣret Lqur'an Lkarim, ṭebbqet ḥusn lxuluq u ḥusn lmuɛamala, sḥefḍem i dderya-nwen tafat, mačči kečči ad tẓalleḍ kan ad teffɣeḍ, awi mmi-k daɣen ar lmesǧed, awi-t ad iḥḍer ddurus, merra ɛla merra awi-t ad iḥḍer lmuḥaḍara, d imsujjayen matalan i d-ixeddmen lmuḥaḍara, par exemple, f ddexxan diri-t, donc ḥḍer akka ayen yelhan ay aytma. Donc nekki ur ken-ṭwileɣ ara, yucul, ttminimiziɣ yeɛni le temps, les conférences, donc ad iniɣ yeɛni ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi subḥanu, ar timlilit ay aytma.